كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا علما نافعا. ДӀадаханчу урокехь дийцира вай, вай салафашна тӀаьхьа доза дезаш хилар, Делан Элчанан, цуьнан сахьабашна, цара вайна дерриг хӀума билгалдаьккхина хилар, вайна тоьаш долниг, вайна хьашт дерг. ТӀаккха вай керла юкъадайна хӀуманашах лардар, и дерриг хӀума хьахийра вай. Суннатех тасадала дезар вай кхераш сийна, вай Ӏаддитар керла юкъадайна хӀума, Делан Элчанан, цуьнан сахьабашна дина долуш долу хӀума, иштта Ӏибадатангахь йолу основа и запрещённость хилар, иза далил дезаш хилар, и Ӏибадат далале, и далил хила дезара, и дина аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза узаконить дина аьлла. Иштта юха сахьабичун дош, дешнаш далийра хӀокху Ӏелам стаго, Ибн МасӀуд аьлларг: «اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم», олуш, тӀаьхьадовзийла шу, керла хӀума шу гӀо ца доккхуш, и тоьар ду шуна аьлла. Дин кхочушдина элира вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀо шен дашца: «اليوم أكملت لكم دينكم», тахана ша шуна шун дин кхочушдина аьлла, АллахӀу Ӏазза ва Джалла дин кхочушдина. Юха кхидӀа доьшур ду вай, иза воккха шина имамийн хабар хьадалла хӀокху дешнаша, бидӀат хьокъехь. وقال الإمام أبو عمر الأوزاعي. Имам АвзаӀи дешнаш хьадалла ду хӀокхо, радияллаху Ӏанху, Дела реза хила цунна, цо аьлларг: воккха Шем-махкахь хилла воккха Ӏелам стаг, нехан Ӏелам стаг ву и дӀабаханчу. Цо аьлла: «عليك بآثار من سلف إن رفضك الناس، وإياك وآراء الرجال وإن زخرفوه لك بالقول». Хьо тӀаьхьавозийла вай дӀабахана болу салафашийн ларшна. «وإن رفضك الناس», хьуна берриг нах хьуна дуьхьал бовла хьо дӀатеттахь, хьуна букъ беттахь. «وإياك وآراء الرجال وإن زخرفوه لك بالقول». Хьо ларлойла къонахашийн мненешех, церан ойланашех, цхьа а шен бух боцуш йолу, цара дуьйцуш долу хӀуманех, цара хьуна мел хаза дарх, «وإن زخرفوه لك بالقول», мел хаза дарх хьуна, мел хаза дийцарх, хӀунда аьлча хӀора харцонна тӀехь волу стага шен дийца хӀума хӀуна хаза дуьйцуш, адам бӀаьрг хи далуьйтуш, хийла делхош, иштта хаза дийца мега шен хӀума, и шен хӀума дӀасадаржадархьама, амма Делан Элчано сахьабашкара сеций аьлча, эццахь уже кхин хӀума хуьлу. Иза сеца ца волуш шайгара цхьа юкъадоккху хӀуманаш хуьлу. وقال, тӀаккха кхидӀа ван воккха Ӏелам стага, Мухьаммад ибн Ӏабдуррахьман ал-Азрами, ав Адрами. И Ӏелам стаг хилла и воккха. Цо аьлларг далла ду хӀокхо, иштта халифо шегара дехар дина, шайн юкъахь муназара е аьлла хилла цунна, кхеча жахмичийн хьалхаваьлла волу цхьа Ӏелам стаг ву бохуш волу стагица, фитна даьллачхьана имам Ахьмад ибн Хьанбалан замангахь Къуръан кхоьллина дуй, даций бохуш. Ахьлу сунна Къуръан АллахӀан хабар ду, кхоьллина дац бохуш хилла, а жахмича и кхоьллина ду бохуш хилла Къуръан. ТӀаккха хӀокхо вовшийн диспут йина цаьршинна шаьшшинна юкъахь, вукху керла юкъадаьккхина хӀума лелош волу стаге, нах тӀекхуьйкхуш волу стаге аьлла хӀокху Ӏелам стаго: Дала реза хила цунна: هل علمها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي؟ Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь дуьйцуш дерг, цуьнан халифаш, Абу Бакаран, Ӏумаран, Ӏусманан, Ӏалин, царна хаарий ахь дуьйцуш дерг, аьлла цо. Или ца хаьара царна? ТӀаккха хӀокхо аьлла, хӀокхо бидӀате кхуьйсуш волу стага, قال لم يعلموها, ца хаьара царна аьлла. Ца хаьара аьлла хӀокхо бидӀате кхуьйсуш волчу стага, тӀаккха хӀокху Ӏелам стага аьлла цуьнга: قال فشيء لم يعلمه هؤلاء علمته أنت؟ Царна ца хиъш долу хӀума хьуна мичара хиъ, хьуна хиъна и тӀаккха аьлла. Делан Элчанна ца хиъ долу хӀума хьуна мичара хиъна, хьо хьоьга вахьйу ду те доссош? قال الرجل, тӀаккха оцу бидӀат лелош волу, оцу нах кхуьйсуш волу стага аьлла: فإني أقول قد علموها. Ша олу, бакъала царна хаьара и. ХӀан-хӀа, царна хаьара и аьлла. ХӀунда аьлча оккхахьа, гӀалат ма дай, царна ца хиъш долу хӀума шена хаьара аьлча, хьан гуш билггала эшам ма бай и цунна, тӀаккха хаьара аьлла цо, кӀелхьарвалархьама, хӀан-хӀа, царна хаьара аьлла. ТӀаккха Ӏелам стага аьлла цуьнга: أفوسعهم ألا يتكلموا به ولا يدعوا الناس إليه أو لم يسعهم؟ ТӀаккха мегаш дарий царна и ца дийца, нах цуьнга ца кхайкха, или мегаш дацара царна? Хиъ хилча, царна мегаш дарий и ца дийца нахе, нахе ца кхайкха? Аьлла цо цуьнга. ТӀаккха хӀокхо аьлла: قال بلى وسعهم. ХӀаъ, мегаш дара царна аьлла. Мегаш дара царна и ца дийца, мегаш дара аьлла. قال, тӀаккха Ӏелам стага аьлла цуьнга: فشيء وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفاءه. Царна мегаш долу хӀума. Делан Элчанна, цуьнан сахьабашна мегаш долу хӀума. لا يسعك أنت, хьуна ца мега теша, аьлла цо. Царна ца мегаш, царна мегаш долу хӀума ца дийцчи, цара дийцина а доцу, ле нахе де бохуш хилла а боцу, ле Ӏелам наха, имам Ахьмад ибн Хьанбал санна, и Ӏелам наха, цара хьийза бина а ца хилча, и хӀума дуьйцуш, и хӀума ала бохуш. Ахь хӀунда до и хӀума, аьлла цо цуьнга. ТӀаккха فانقطع الرجل, тӀаккха сецна и стаг. Цо шен метте охьахаийна. فقال الخليفة, тӀаккха халифас аьлла, وكان حاضرا, Вафикъ бохуш халифа хилла иза заман чохь, иза ладугӀуш хилла цаьршинга. Цо аьлла: لا وسع الله على من لم يسعه ما وسعهم. АллахӀа доӀа дина цо цунна بالضيق, أو ضيق. Цунна готталлица, стагана даима готталлехь хилийта ахьа аьлла, царна мегаш долниг ца мегаш волу стаг шена. Царна, вай сан Делан Элчан сахьабашан ва имамашан царна мегаш хилларг ца мегаш волу стаг даим готталлехь хилийта ахьа аьлла. АллахӀе доӀа дина цо цунна. ТӀаккха хӀара истори аша еха истори ю хӀара, тайп-тайпа йийцина ю и, хӀокхо йоцца хьаялийна хӀокхахьа, Ибана чохьа дийцина ду Ибн Баттас. Ӏелам стаго дийцина иза, тӀаккха шариӀат чохьа Аджурис дийцина истори. ТӀаккха хӀокхо йоцца хьаялийна вай хӀара, цаьршинна хилла долу доцца, цаьршинна стом буьйцуш, эцу хилла долу цаьршинна результат юьйцуш. Иза вон охьатаьӀна хилар. Иштта Ӏелам стаго баккхий дӀа: وهكذا من لم يسعه ما وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين لهم بإحسان. Иштта Делан Элчанна мегаш долу хӀума ца мегаш болу нах, цуьнан сахьабаш, цуьнан табиӀинаш, царна тӀаьхьа баьзна хилла болу, кхидӀа баьхкина болу имамашна меггарг ца мегаш болу нах, тӀаккха шайн Ӏилмангахь хилла болу, Ӏилма долуш хилла болу нах, АллахӀе аяташ, сифаташ дуьйцуш долу аяташ дуьйцуш болу, цуьнан хьадисаш дуьйцуш хилла болу, АллахӀан сифаташ дуьйцуш. Иштта уьш шаьш хьа ма-дарра, لفظا ومعنى, шен дош, цуьнан маьӀна саца а деш, хьа ма-дарра, и дӀадахийтина болу Ӏеламстагана, мегарг ца мегаш болу нахана, فلا وسع الله عليه, АллахӀо иштта гатталлехьа латтавойла аьлла цо цунна. ДоӀа ду хӀара, بالضيق أو بالضيق. ТӀаккха Ӏали Худайр, АллахӀо чӀагӀвойла и нийсонан тӀехь, шен шархьехь боху цо: وخلاصة هذه المناظرة أن أي مبتدع في الدين يوجه له سؤال. Иза доцца дийцича, иза царна юкъахь хилла йолу иза дискусси, маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, хӀора нововведение юкъа йоккхуш веана волу Ӏакъидатангахь или Делан элчан, АллахӀан сифаташ дуьйцуш, цӀераш юьйцуш, керла шегара и хӀума дина юкъа деана волу стаг, цуьнга вопрос лур ду вай, хаттар хир ду вай цуьнга. هل ما أحدثته علمه الرسول؟ Ахьа юкъадаьккхина долу хӀума Делан элчанна хаарий, أو لم يعلمه, или цунна ца хаьара аьлла. И хоттар долуш ду вай цуьнга. Любой а керла юкъа хӀума даьккхина волу стаг Делан элчано диний, или ца дина цо, цуьнан сахьабаша диний, или ца дина цо. Аьлла, хатта еза цунна. فالجواب لا يخلو من أمرين. Жоп цо лур долу жоп бу шина хӀуманна юкъара, шина белхана юкъара, дӀа ца долу шина балхана юкъахь хир ду и. Ши хӀума хир ду и, цунна жоп хӀун хир ду хьуна аьлча, إما أن يقول, или цо эр ду хьуна علمه, цунна хаьара Делан элчанна аьлла. أو لم يعلمه, или цунна ца хаьара эр ду цо. فإن قال لم يعلمه فنقول, цо ца хаьара алахь, Делан элча, عليه الصلاة والسلام, ша дуьйцуш долу хӀума цунна ца хаьара алахь, вай цунна хӀун эр ду: كيف اهتديت إلى شيء لم يعلمه الرسول ولا الصحابة؟ ТӀаккха хьо муха нисвелла оцу хӀуманна тӀе, Делан элчанна, цуьнан сахьабашна ца хиъна долу хӀуманна тӀе, эр ду вай цуьнга. وإن قال علمه, тӀаккха цо галваьлла, шен хьаьвзина уже, шен ваха меттиг ца хилла, царна хаьара алахь, вай тӀаккха хӀун эр ду цунна? هل فعله الرسول, Делан элчано диний, ودعا الناس إليه, и нах кхайкхиний Делан элчано оцу хӀуманга, эр ду вай цуьнга, عليه الصلاة والسلام. فإن قال دعا الناس إليه لا إليه يطالب بالإثبات. يطالب بالإثبات. Амма цо нах кхайкхина, Делан элчано, Делан элчано нах кхайкхина оцу хӀуманга алахь, вай эр ду цуьнга: хьан да, хьайн бух хьан бала бе. Сацаде тхуна Делан элчано дина аьлла хӀоккхахь, цо дина алий, хьадийца тхуна, эр ду вай цуьнга. وإن قال, цо хӀан-хӀа алахь, نقول له, цунна ца хаьара, Делан элчано ца дина, нах ца кхайкхина алахь, вай хӀун эр ду цуьнга? شيء لم يدع إليه الرسول لا خير فيه. Делан элчано кхайкхина доцу хӀума, Делан элчано дина доцу хӀума цхьа а дика дац цуьнга, эр ду вай цуьнга. Юха а хӀокху Ӏелам стаго керла дакъа доладо шен АллахӀан сифаташ дуьйцуш. 18 сифат хьахдо цо АллахӀан сецна Къуръан, суннат чохь. ТӀаккха боху цо: فمما جاء من آيات الصفات قوله عز وجل: ويبقى وجه ربك. Деана долу АллахӀан сифаташ дуьйцуш долу аяташех АллахӀан дош ду, عز وجل, АллахӀа боху: ويبقى وجه ربك. Юьсур ю وجه ربك. Хьан Делан юьхь, лик. АллахӀан лик аьлла. ТӀаккха шархь тӀехь Ӏали Худайрас боху: ذكر المصنف الآية, хӀокху Ӏелам стаго цхьа аят хьахдо: ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام, олий, хьан АллахӀан юьхь юьсур ю, сийлахь, лераме йолу юьхь олий. واقتصر على آية واحدة, цхьа аят бен ца даладо цо и АллахӀ дика хилар сацош. وهناك آيات كثيرة في القرآن وأحاديث كثيرة تدل على صفة الوجه لله. Амма шорта аяташ Къуръан чуьра, хьадисаш а деана, шорта вай тӀенисдеш АллахӀ дика хилар. АллахӀ дика хилар. ТӀаккха и жайнаш ду оцу юкъахь яздина хӀокху шайхо ма-аллара, и дуьйцуш, и хьадисаш дуьйцуш, и Дела АллахӀ юьхь хилар, дика хилар АллахӀ, и сифат дуьйцуш шорта Ӏеламнаха шайн жайнашкахь яздина, Ибн Хузайма бохуш волу Ӏелам стага, Дала къинхетам бойла цунах, шен «Тавхьид единобожие» олуш долу книган чохь дийцина и цунах лаьцна. Кхо баб, кхо глава йиллина цо, эцу АллахӀан сифат дуьйцуш, АллахӀ дика хилар. Иштта Ибн Мандахь бохуш волу Ӏелам стага шен Китабу Тавхьид чохь дийцина иза, АллахӀан юьхь юьйцуш, АллахӀ дика хилар дуьйцуш, и сацош, шорта Къуръан чуьра аяташ, шорта хьадисаш дийцина цо цунах лаьцна. Иштта Лалакаис, Дала къинхетам бойла цунах, шен жайни чохь «Шархь усул иӀтикъад ахӀли сунна» олуш долу жайни чохь дийцина цунах лаьцна. Цул церан хьалха дӀабахана болу Дарими бохуш волу Ӏелам стага шен опровержение еш, Бишр Мариси бохуш волу, джахмиташийн главный хила волу, хьалхаваьлла волу, эцунна опровержение еш дуьхьала цо хьехийна и шен жайни чохь и АллахӀан юьхь хилар, АллахӀ дика хилар. Цул хьалха дӀабахана болу, суннат чохь, сунна олуш долу жайни чохь, Ахьмадан кӀант Ӏабдуллахьас дийцина иза, тӀаккха шен сунна олуш долу жайни чохь Халлалас дийцина иза, АллахӀан юьхь хилар дуьйцуш. Цара вай мел болу салафаш, дӀабахана болу имам Ахьмад, тӀаккха кхин болу цул тӀаьхьа баьхкина болу Ӏеламнаха массара шайн Ӏакъидан жайнашкахь хьадийцина АллахӀан юьхь хилар. АллахӀан Къуръан чуьра аят ду и деана: «ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام», аьлла. Иштта дуьйцур ю хьан Делан юьхь дика, юха оцу юьхьий, оцу дикий сифат ду иза. Лекха сийлахь йолуш ю, лераме йолуш ю аьлла. ذو الجلال والإكرام аьлла. ТӀаккха мазхӀабаш дуьйцу хӀокху Ӏелам стаго, тобанаш, тайп-тайпа тобанаш юьйцу, и Делан АллахӀан юьхьана, оцу дикана цара дина долу таъвилаш дуьйцуш, маьӀнаш даьхна долу, ша ма-дарра саца ца деш, и маьӀнаш дӀасахьийзош йолу тобанаш юьйцу цо, тиллел хила йолу. Амма вай ахӀлу сунна вал джамаӀа волуш йолу, вай Делан элчанан сахьабашна тӀаьхьадевзаш долу, цара хӀун боху аьлча вай: «يثبتون أن لله عز وجل وجها موصوفا بالجلال والإكرام». Вай хӀун деш ду хьуна аьлча, АллахӀан юьхь ю, АллахӀан дика ю аьлла, и сацош ду вай. И юьхьий сифат долуш ша сийлалла, лерам. Иштта Ибн Хузайма бохуш волу Ӏелам стаго шен Тавхьид бохуш волу жайни чохь дийцина, ша массо а болу Ӏелам наха Хьиджазера, Йеменера, Шем-махкара, массара а оха АллахӀан юьхь ю аьлла, сацош ду аьлла цо. АллахӀан дика ю аьлла, цо ша ма-аллара Къуръан чохь шен дика ду аьлла АллахӀо. И АллахӀан юьхь кхечу цуьнан халкъашех тара ца деш, АллахӀан юьхь кхечу цо кхоьллина долу халкъашех тара ца деш, вай санна ю и ца бохуш, АллахӀана ма-лаъара. Цунна АллахӀица йогӀуш и ма-хиллара. Вай цуьнца ийман диллачхьана, и бохург хӀун ду хаьа вайна, цуьнан маьӀна Ӏарбош, хӀунда муха лелош ду хаьа вайна и юьхь боху дош, ваджхӀ бохуш долу дика. Иштта цуьнца ийман дуьллу вай, амма и муха ю цуьнан сущность, Цуьнан хьакъикъа иза вайна ца хаьа, иза АллахӀигахь дитина хӀуманаш ду, АллахӀа Шегахь дитина хӀуманаш ду. Вайна тӀехь алар хӀун ду хьуна? Ийман диллар ду вайнгахь, АллахӀе ду-кх ша дерриг хӀума аьлла. ТӀаккха и кхин цхьа мазхӀаб ду хӀокхо, джахмийча бохуш болу нах, Джахм ибн Сафван бохуш волу цхьа Ӏелам стаг ву бохуш цхьаъ хилла, и АллахӀан сифаташ къобал ца деш, цуьнан сифаташ къобал ца деш, уьш дӀадохуш, ахьлу сунна болу Ӏелам стагана дуьхьала чӀогӀа болх беш хилла цо. Цо хӀун аьлла хьуна аьлча, и юьхь бохург хӀун ду хьуна аьлла, хӀун аьлла цо аьлча, цо таъвил дина цунна, диъ хӀуманца йина олуш хилла и джахмийча, цунна таъвил, диъ хӀуманца таъвил деш хилла цара. Дуьххьалериг хӀун хилла аьлча хьуна, важхӀ аьлча, Дала юьхь аьлча, лик ю шен аьлча, цара зат ду цо эцна лууш дерг аьлла. АллахӀан сущность ю эцна лууш дерг аьлла цара. أو القبلة, или къиблат ю аьлла цара. أو الثواب, или дика ду аьлла цара. أو الأعمال الصالحة, или дика йолу Ӏамалш ю аьлла цара. فيقولون, цара олу АллахӀа аьллачохь, ويبقى وجه ربك аьлча, أي ذاته, АллахӀан сущность ю эцна лууш дерг аьлла. أي يبقى الله, АллахӀ ву эцна висар волниг аьлла. Амма вай хӀун боху хьуна аьлча, ахьлу сунна, вай салафаш, вай дӀабахана болу Делан элчанера хьама дарра, вай АллахӀан юьхь хилара къобал до, цуьнца ийман дуьлла, кхечу АллахӀа кхоьллина долу хӀуманех тар ца до вай. И муха ю АллахӀана хаьа, амма вай ийман дуьллу цуьнца. Амма муӀтазилийча бохуш кхин цхьа тоба ю, цара хӀун боху хьуна аьлча, и сифатангахьа, джахмийча санна олу цара: فهم ينفون الوجه عن الله عز وجل ويقولون ويؤولون ذلك بالذات. Цара хӀун олу хьуна аьлча, АллахӀан юьхь хилара тӀе ца лоцу цара, цара таъвил до цунна, кхин маьӀна доккху цара цунна. Цхьа а шен далил доцуш долу маьӀна доккху цара, АллахӀ ву эцна лууш верг аьлча. Юьхь яц эцна. АллахӀан сущность ю эцна лууш верг. أو بأن وجه الله هو الله. Или АллахӀан юьхь эцна лууш верг АллахӀ ву эцна. АллахӀ ву и олу цара. وقد نقل الأشعري في كتابه مقالات الإسلاميين المجلد الأول. Эцу АшӀари бохуш волу, и муӀтазилит хилла волу, 40 шарахь муӀтазилит хилла волу, эцо хьадисан шен жайнин чохьа, Макъалатул Исламийин олуш долу жайнин чохьа, шен первый мужаллад чохьа, шен дуьххьалера жайнин чохьа, 290 страницангахь. مذاهب الناس في الوجه, мазхӀабаш дуьйцу нехан АллахӀан важхӀи, АллахӀан лик хьокъехь, цара дина долу харц даьхна долу маьӀнаш дуьйцуша, и къобал ца деша, иштта и дош цара и къобал ца дара, муӀтазилийча олуш хилла аьлла цо, АшӀари бохуш волчо. Амма вай мазхӀабехь, вай ахьлу сунна вал жамаӀа олуш долу, Делан элчана, цуьнан сахьабашна ма-хиллара, кхетам тӀехь дезаш болу наха хӀун боху аьлча, АллахӀа шен юьхь ю боху, шен лик, вай цуьнца ийман дилла, и къобал до вай. Амма и муха ю, иза АллахӀана дика хаьа иза.